Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Aujourd'hui nous allons apprendre quelques phrases utiles pour la semaine du logement au Luxembourg. Alors d'abord les phrases luxembourgeoises. Mir kréie geschwënn e Kand a mir siche méi eng grouss Wunneng. Mir sichen en Terrain no bei der Stad fir ze bauen. Ech plënneren deen nächste Mount an ech brauch nei Miwwelen. Wéi héich ass den Zënssaz fir en Immobilieprêt? Wéi vill Meter carré huet dëst Appartement? D'Präisser um Immobiliëmaart sinn immens héich. Ici en bas à gauche, vous avez les traductions en français et maintenant il faut combiner les boîtes. Je déménagerai le mois prochain. On va écouter. Je déménagerai le mois prochain. Et j'ai besoin de nouveaux meubles. Maja, ech mengen dat ass hei. Sou. Ech plënneren den nächste Mount an ech brauch nei Miwwelen. Nous allons bientôt avoir un enfant. Et nous cherchons un logement plus grand. Jo, hutt der et fonnt? Dat ass hei. Sou. Quel est le taux d'intérêt pour un prêt immobilier? Dat ass hei den Numero 4. Wéi héich ass den Zënssaz fir en Immobilieprêt? An dann. Nous cherchons un terrain de construction près de Luxembourg-Ville. Ah, ma dat ass hei. Mir sichen en Terrain no bei der Stad fir ze bauen. An dann hei. Combien de mètres carrés a cet appartement? Bon, dat ass einfach. Wéi vill Meter carré huet dëst Appartement? An zum Schluss. Les prix sur le marché immobilier sont très élevés. Jo, dat stëmmt. D'Präisser um Immobiliëmaart sinn immens héich. Bon, voilà, wéi kréien ech dat elo esou placéiert, dass Dir och alles gesitt? Bon, gesäit ee bal alles. Kucke mer eis elo mol un, ob dat do och alles esou stëmmt. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. An da widderhuele mer eng Kéier. Mir kréie geschwënn e Kand a mir siche méi eng grouss Wunneng. Nous allons bientôt avoir un enfant. Et nous cherchons un logement plus grand. Mir sichen en Terrain no bei der Stad fir ze bauen. Nous cherchons un terrain de construction près de Luxembourg-Ville. Ech plënneren deen nächste Mount an ech brauch nei Miwwelen. Je déménagerai le mois prochain. Et j'ai besoin de nouveaux meubles. Wéi héich ass den Zënssaz fir en Immobilieprêt? Quel est le taux d'intérêt pour un prêt immobilier? Wéi vill Meter carré huet dëst Appartement? Combien de mètres carrés a cet appartement? An dann zum Schluss hei. D'Präisser um Immobiliëmaart sinn immens héich. Les prix sur le marché immobilier sont très élevés. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.